kwese kwalisikele ixesha lokunqula lelokuba wena wakhe unxulumelwano phakathi kwakho noThixo, uzenze ube ready for ixesha lokuba ufunde. Lelobungqina ke lelobungqina leloba sazi into yokuba kukho ntoni apha kuwe phakathi ukulo nomkholo sibabazali ibe kuhle ke shem sikubona kwase kwalisikele eli ke ngoku lelizwi lelokuba sazi into yoba uzawulasta na apha emsebenzini asiqinisekile kuba abantu abafika bafrize xa kuthethwa ngelizwi ixesha elininzi abalasti elusimisweni. Nendivile ndithe elokunqula lelothini lelothini lokwakho unxulumelwano phakathi kwakho noThixo. Uzilungisa wena andithi ngala xesha for uba xa ufunda ilizwi uthini uve andithi elobungqina lelokuba thina simamele le nto ithethayo sive uba phofu apha kuwe kukho ntoni izwi nanoba iindaba zelali. Iyanikhuthaza ke le nto uba nindingine niyayiqaphela ngoba sifuna ukuva apha kuba kukho ntoni umoya wakhona apha kuwe and sizawuyiva xa uhlala phantsi qhomini ungabi naproblem. Niyayiqaphela nto bazalwane? Ize ke eli lelizwi ibe lela ntoni lona lelokuba thina sibone, that is ke ngoku umshumayeli lo not necessarily kuba ke inguye obonayo uba kuqhubeka ntoni kubantu abaphantsi. Ngabapha abantu abazawulasta apha ngala xesha ke nguye babona kakuhle abozelayo xa kuhlinyayelwa nabamamela ikota nabamamela full time azi ngoba yabona ke aba sisezawuyibaleka le race sonke na ingasoqalisiyele. Mamelani bazalwane, bakhona abantu abathi ngexesha lokuba kuhlinyayelwa ubona into yoba yeyi ingathi bayekile uba ngabe bebengabo okwenza ezinye izinto. Niyaqaphela? Alright, ibe wesi ke nto yoba ke siziqhubekele uverse by verse that is sicishilele. Once ukwazi ukumamela umcishilelo lo kulapho sibonayo uba uyasukeka na okanye yasikeka na. Kosoqalisikele asifundeni ke uverse 38. Bendithe sithi la kwincwadi yezenzo ne incwadi yezenzo safunda uverse 38. Okay, before sifunda uverse 38 sigqibelene uPawulos eprovela amayuda ukuba uYesu unguye uKristu. Sigqibelene kusenzeka ntoni? Akho ndlela ibhetele ke yokuyenza le nto kukuba uPawulos afunde iiverses okanye afunde oko kubhaliweyo nguYesu. Wayefunda incwadi kaIzaya, afunde incwadi yendumiso ukuba provela into yokuba lo Yesu nambethelelayo unguye uKristu. Andithi? Nawukhumbula uNdumiso 53 oNdumiso 55 or Isaiah 53 or Isaiah 55 oNdumiso 2 oNdumiso 16 oNdumiso 69 babekhona eprova ukuba
uYesu unguye uKristu. Ngasaqala isikele. Now masiqhubeke ke ngoku ku39. Izenzo chapter 13 verse 38. Makwazeke ngoko kuni madoda bazalwane ukuba ngaye lowo luxelwa kuni uxolelo lwezono. Now ndinibonisile madoda bazalwane ukuba lo Yesu waphethelethelo lwenqamlezweni wenziwa nguThixo uba abe nguye uKristu. Dithini? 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 Exesha lento uthini? Dithini? Dithini? All right. Then makwazeke ke ngoku oku bazalwane. Uyabona? Uthi makwazeke ntoni? Ukuba ngaye lowo ngubani lowo? uYesu. Kwenzeka ntoni? Uxelwa kuni uxolelo lwezono. Luxelwa ngabani uxolelo lwezono ebantwini? uYesu. Luxelwa ngomfundisi? Luxelwa ngoYesu. Luza ngabani uxolelo lwezono ebantwini? Andithi? Inkosi yakwalisikele. Uxolelo lwezono luxelwa ngabani? uYesu. Qhubeka ku verse 39. Nakuzo zonke izinto ebeningenako ukugwetyelwa nikhululeke kuzo ngomthetho kaMoses. Bonke mamela. Nakuzo zonke ukuthi kwani ukuxolelwa nakuzo zonke izinto. Andithi siqale sathetha ukuxoleleka kwizono. Nakuntoni? Niphinda nishunyayezwe ukuba nilungiswa kanjani na nakuzo zonke izinto ebeningenako ukuthini? Ukugwetyelwa okanye ukwenziwa nibe justified, nilungiswe ngomthetho kaMoses. Niyakhumbula ngexesha esasithetha ubabalo nomthetho uba sasitheni? Right. Ithi iBhayibhile kwincwadi kaYohane andithi chapter 1 uYesu yena weza nantoni? Nobabalo nenyaniso. Wabu Moses yena eze nantoni? Nomthetho. Na ithi lento sasithe wayezothini uMoses yena? Wayethunywe ntoni uMoses? iBhayibhile iclear ithi uMoses wabona ilifu lisitsho andithi waze uThixo wambizela elifini andithi ugqiba kwakhe wamxelela uMoses into okubana ndiyulile ubuhambe uyokuthini wabopha abantu bam eMasirayeli. Wayelizwe ukuba abe ngumuntu uMoses abe ngumkhululi wabantu abathweni ababotshwe babebotshwe iphi ngexesha likaMoses eyipota ezizicaka khona andithi kufuneka bephume khona. Na iphinde ithi iBhayibhile kuMateyu chapter 1 I hope verse 23 igama lakhe zilimbize ngoba nguYesu kuba eza kubathini abantu eza kubakhulula abantu bam entwenini ezweni zabo. So uYesu weyezothini? uMoses weyezothini? Since aba bantu bayithube bezise inkululo kufanele ke ngokuba baphethe i-equipment izixhobo zokukhulula. Andithi? uMoses wephethe eziphi izixhobo zokukhulula abantu? Umthetho.
uYesu ngokwencwadi kaYohane wayephethe eziphi izixhobo zokukhulula abantu? Ubabalo nenyaniso. Andithi uMoses wayebakhulula phi ababantu? Ejibuthe ekubophelelekeni imbophelelo yantoni? Yobucaka. uYesu wayebakhulula phi abantu? Ezulwini. So uyazibona izixhobo zokukhulula abantu xa bebotshelelwe ebucakeni? Yintoni? Uyazibona izixhobo zokukhulula abantu xa bebopheleleke ezulwini? Yintoni? Ubabalo nenyaniso. Now, i-question ithi ke ngoku. Now sekukhululwa nje kodwa kusetyenziswa ezinye izixhobo kodwa still i-process isenye yokukhululwa kwabantu. Kutshintshe ntoni? Okay, siyazi uba abanye bekhululwa enantsikeni ebucakeni andithi? Good. Now, is it because umthetho awukwazanga ukuyenza into ufanele ubuyenze? Okanye umthetho kucaba ubhandisiwe iphela umcingo wawo? No. Safumana into yokuba kuthiwa umthetho lo kaThixo wona ulungile. Iyakwazi ukumkhulula umphefumlo. Kwesexolisike la. Now siyajonga ubabalo. Ithi iBhayibhile ngobabalo. Ubabalo lulo olusenza sikwazi ukuchasa ukungalungisi. Ukungalungisi intoni? Sisono. uYesu ukhulula abantu phi? Esonweni. Since bakhulula esonweni kufuneka basebenzise intoni? Into eza kubenza uba bakwazi ukuchasa isono. Andithi? Right. Igama lalo nto yayintoni? Yalubabalo. Now, inyaniso yona ifiti shape ithi iBhayibhile kwincwadi kaYohane nabe niyathini? Niyakuyazi inyaniso. Yabe inyaniso yona iza kuthi thini? Iza kunikhulula. Ukuba kufuneka nikhululiwe completely, kufuneka niqale nazi intoni? Inyaniso. Now ke ngoku yintoni ke ngoku lenyaniso yona? Incwadi kaYohane chapter 17 ithini? Ilizwi lakho liyiyo inyaniso. Ingasoxolisikelele. Amen. Now ke ngoku lento isithathe isibeke kuthini? Thini? Akho nto ibhudiweyo apha. Nomthetho futhi awukhange udefine ukuthi wona sekho yawo ngoku. Kutsho abantu iBhayibhile khange itsho. Eleke kusithiwa masithini ke ngoko masithini umthetho ungcolile kuba ndisike ndazibhaqa ndisesonweni ngenxa bandaze isono athini uPawulo sixethetha kuwo ngokubhekisele lo ndawo athi nakabini nakanye. Ngamanye amazwi andizutsho nakanye ndithi umthetho ungcolile. Because amngcolanga. Ade ke ayitywinele lo ndawo athi ungcwele. Aphinda kuze ke ngoku. Itheni ke ngoku into yoba ndizibhaqa ndizibona ndisesonweni ngenxa kusithiwa ndifakwe into engcwele? Sisone sikufake esonweni xa sisebenzise into engcwele. Sisone sikufake phi? Sisebenzise into enjani? Ayikangele ngathi i-contradiction le. Sisono sikufake phi? Sisebenzise into enjani? Busithemba isono basinayisebenzisa into engcwele xa sifuna ukufaka esonweni. Sayisebenzisa. Ndisabenzela umzekelo omncinane. Unjani umtshato? Ekhaya kanti nje nje umtshato xa kuthetha iBhayibhile ithini iBhayibhile ngomtshato? Ithi umtshato ungcwele. Andithi? Andithi? Umtshato mawube ngcwele. Isilili singathini? Singatyobheki. So umtshato njani? Xa isono sefuna ukufaka esonweni sizise udebeza afike athi mna mntu wasekhaya into endiyifunayo kuwe uba njengomtshato. Usebenzisa into enjani? Efuna ukufaka phi? Nokube nivumelene ngalo nomgogwana womtshato mna nje ngifuna odlala ngawo. Xa esefika athini? Akutyobe. Now uzawubuyisa ithini? It means intetho yomtshato ayikho ngcwele ndithi. Izawusheka iBhayibhile sithini yona? Umtshato
but kwenzeke kanjani into yoba ndiqhathwe ngento engcwele ndiyofaka esonweni? Usatani usebenzisa into engcwele ngokufaka esonweni ngento enjani? Ngento engcwele. Uthando lunjani? Lungcwele lithi? Thethani inyani. Lunjani uthando? Nisho? Nisho? Lungcwele uthando? Why lungcwele? Uthando lunguThixo. uThixo unjani? Ungcwele. Then uthando lunguThixo. uThixo unjani? Ungcwele. But ufika athini uDeleza xa efuna ukukufaka esonweni somntu? Usebenzisa into enjani? Efuna phofu uku-achieve ii-purposes ezinjani? Bazalwane, niyazibona ezi zinto. So sanopopana xa kuthethwa ngomthetho, umthetho ungcwele. Qha isono esingcolileyo sithathe i-advantage ngomthetho kwenzeka uba sona sikubeke phantsi kwesono, uzulawulwe sisono. Always isono xa sifuna ukukuhlasela sisebenzisa into engcwele, kuba siyayazi into bukuyekhe seza into engcolileyo kuwe uzayikrobela. Nosatana idithi iBhayibhile xa ithetha ngaye uzenza ingelosi. Okay ke. Senza ntoni kanene? Senza chapter 13 ne? Mandiyeke yonke enye into leyo. Ndibuyele apha, niyaqonda? Kodwa ongakwaziyo ulibamba ngekhaya. Okay. Masibuyele. Now it means into umthetho ubungakwazi uyenza, umthetho kangokwazi ukusilungisa. Akutshiwo uba umuntu ulilungisa ngenxa uthobe umthetho. Nanso le nto ndenze ndazibhaqa sendiphumile. Ndiyawuthetha yonke le nto ndiyithethileyo. Awukhe ubelilungisa kuthiwe yes ke ngoku. Ulilungisa bye ukuthobela umthetho. Kodwa umthetho uyakwazi ihlambulula yona umphefumulo wakho ngokungcwele. Niyandini? Ubulungisa sibufumana ngokukholwa kuYesu Kristu, kuba iBhayibhile ithi nguye ozisa uxolelo lwezono. Nozise ukuba sithi thina sikholwayo kuye senziwe amalungisa, umthetho loo nto ke ungakhange ukwazi wona ukuyenza. If benoyiparaphrase la verse bendinoyithetha kanjalo. Sithiwe thina ngokukholwa kuYesu Kristu senziwa amalungisa, nto leyo umthetho ungakwazanga ukuyenza kuthi. Kwaye umthetho ungakwazi ukusenza amalungisa. Kungoba umthetho uthi ungebi. Kuzogqiba kufike izinto ezifuna uba ube. Uthini umthetho wona? Ukuzama ndithi ukuncedisa ubungebi, niyabona? Niyakabe? No. Umile ka uthi uzungathini? Uzungebi ke. Uzogqiba umjongo buzawuba nawe uthenje uzungebi. Kwelinye icala ubaba loluthi luyakutitsha into yokuba uzungebi uzakwenza kanjani na? Ngoba ithi iBhayibhile ubaba lo luyakufundisa ukusichasa isono. So ubaba lo luneteaching lo. Ubaba lo lithi, that is why ndandisithi ubaba lo lona lungathi kuwe uzawuhamba uhambe uyongena esonweni ngale bhola uyidlalayo. Uyayiqonda uba kobhola eBhayibhileni? Ayikho ibhola eBhayibhileni, akho ntoni, but ubaba lo lukujonge lukubona into yoba ye uvulnerable wena apha ekudlaleni ibhola. Kuthethwa izinto ezifika ethe zikutheze ezi zithethwayo ngeli xesha udlala ibhola. Lokuthi ubaba lo ngathi ngasikuyiyeke ibhola le ngoba izawuba ikubeke engxakini. Uyaqonda ubaba lo alukuxelela into yoba iBhayibhile itheni naqala iyakuxelela, iyakufundisa uba ukuze ungangeni kule ngxaki uzawungena kuyo ungenza kanjani na. Niyandini? So ubaba lo ke lulotabi yona ekuxelelayo, ekufundisayo uba ungayi-escape kanjani na into. Umthetho awenzi loo nto. Uthi ungakulingi uyenza. Ungakulingi uyenza. Uthuli gqo kwakho. Ukubukela. Uyenza kwakho. Umthetho uyagweba ke. Ubaba lo lona luzama kangangoko likutitshe
ngela xesha abantu bekutitsha ucinga bafana bakubeka amatye enhloko bayakusokolisa balenza usindiso lube yintshaba. No, lubabalo lutitsha wena ukufunda ukuthi hayi kukho ukungoni. And xa likutitsha likutitsha ngezinto ucinga bafana bazimayina. Nendwe? Ubabalo lulo oluzawuthi jonga sokuzinxiba ezi zinto ziyakupitsa zenyukile. Zizigqebhezana xa zibizwa ziyakufota uthi pethu emveni kokuzinxibile. Kutsho baba. Niyaqaphela? Wena uthi andiqondi ukuba loo nto it's about ndinxiba kanjani. Into ingaphakathi. Uphikisa ntoni ngoku? Ubabalo luthi lona ukuze le nto ingaphakathi ihlale. Mind le ndlela unxiba ngayo. Lo hamba kuloo ndawo ubabalo niyaqaphela bazalwane? Uvumelana kwakho ke nobabalo likutitsha into yoba ungayi-escape kanjani nale nto. Kulapho ke ngoku ukwazi ukubaleka isono. Iproblem njengoba sewubona nje ngubhulukuqu ingathi udlala umqengqele ezindaweni ehlayo ngabantu besiwa. It's because abakwazi umamela ubabalo. And ubabalo liyakutitsha imihla ngemihla yoba ungenza kanjani na. Ungangeni esonweni. Umthetho lonto leyo ke ethi iBhayibhile awukwazi yenza. Umthetho ubhalwa Paul uthi ungakulingenze le uphele lapho. Nende? Mamela funda verse 40. Lumkani ke ngoko ningafikelwa koko kuthethiweyo ebaprofetini. Niyaqonda into yokuba sithi sipresenta uYesu Kristu kuni ngoba uxolelo lwezono luza ngaye kuphela andithi? And uze nobabalo nenyaniso izinto ezo zikwaziyo wena ukukhulula esonweni andithi? Umthetho wona ungakhange ukwazi uyenza loo nto leyo. Then ukuba nina maJuda nifuna umthetho lumkani kwenze uba izinto ezithethwe ngabaprofeti singake zilinge zihleke kulo. Qoba hlambuka phambili. Verse 41. Bonani nina badeli. Nansi into ebhaliweyo kubaprofeti. Ithi bonani nina badeli. Nimangaliswe nithi shwaka ngokuba mna ndisebenza umsebenzi ngemihla yenu, umsebenzi eningasayi kukholwa kuwo nokuba kukho othi anicacisele. Ukuwapha kuku apha kubhalwe le nto I think chapter 1 suppose verse 5 or something kodwa ke phakwapha ku chapter 1. Now ithi bonani nina bantoni badeli. Nithini badeli? Ngabadele ntoni abadeli? Badele ukuba ubulungisa noxolelo kwezono kuza nguYesu. Andithi uthi bonani nina badeli nimangaliswe. Yamanga nithi shwaka kutho uthi ugqiba umangaliswa nimangaliswa nje mahala nife. Unithi shwaka uthi and perish. Ngoba kwalisikele libhalwe kanjani leya? Khangelani nina bagxeki nimangaliswe nife. Awuzwe nive nife. Mamelani ke bazalwane. Ngabapha abantu ukuthiwe soze bahlala etempileni kaYehova. Ngabahlala embutweni zabanqobi niyayiqaphela. Sandoni? Sabagxeki. So ngabagxeki abangazibana ndawo phi etempileni kaYehova ngamanye amazwi abazingena apho uThixo abantu bakhe abasakhona. Ngoba kaloku iportion okanye isabelo sabagxeki yintoni? Ukuba babone bamangaliswe bafe. Since isabelo sabo sihamba kuloo ndawo, then ke ngoku abanawuhlala etempileni kaThixo ngoba kuhlala abantu ababona bafe nje bayibona hayi iyasikelela emveni kwabo babuye bayokwenza kwalanto
nto babesenza yona ifika ibakhe yenzeka kanjalo ingamsindawo umvi. Andithi? So bonani nina badeli nimangaliswe nife ngoba ndenza into nini ngemihla yenu. Le nto ndiyenza ngemihla yenu niyibukele. Izogqiba ithini? Umsebenzi eningayi kukholwa kuba le nto ndiyenzayo anikwazi kuyikholelwa nizafa. Niyamkhumbula uba noYesu wayithetha le nto? Wathi ukuba nikholwa uba ndinguye nawufa ezonweni zenu. Uba nikholwa uba ndinguye okhululayo futhi ndim kuphela, niyawuthini? Niyawufa nifele phi? Ezonweni zenu. Ave izabamba into umuntu ofika ezulwini kuzogqitya kuthiwe zange ukuve na into yoba nguYesu umntu owayekwazi ubenza abantu benze le nto ifuna nguThixo. Yandive into nayo ufubekwa yintoni apha? Bakwazi inkani. Uyazi ke ezulwini awuzuke uthetha yonke into lingekhoyo, uzayixela le nto ibeke phaa. Ngoba kaloku ixesha lokuxoka lizabe li-over ngoku. Njengabe wazi inkani ukhamisa ibe zengane ezi. Ukuthi yena uzibe nenkani yini iBhayibhile isithi sanuba nenkani? Ibizinto zenkani kwa ezo zoba nenkani zithi iBhayibhile azingabi nankani. Inkosi yabalisikelele. Then xa seyinjalo ke ngokuthiwe then uthi uba mathiwane ngani? Ugwebe ngokufanelekileyo Nkosi iba iBhayibhile naleyo. Ibe usiya phi esihogweni? Ufakwe ngubani? Uzifakile wena. Uyambona ukuthi bazifaka abantu esihogweni. Xa uzawuthetha bona bathi ndifanelwe sisihoko batsho baye kuso. Njengoba nangoku siyithetha impilo esebomini bethu sitsho siphile. Njengoba siyithetha yonke into itsho yenzeke. Naxa ungena ezulwini uzawube uthetha ukugwetywa kwakho utsho ugwetywe. IBhayibhile zenikhumbule bazalwane uba ithe umntu ugwetywa ngawo onke amazwi athethwa kwanguye. Niyayiqaphela? Niyayiva? So akukho problem yonke into yokuba siyagwetywa okanye siyagwetywa iphuma apha kuthi. Niyavana ndedani? Niyavana ndedani? Akuzukhangelwa amazwi athethwa ngomnye umntu ukuze ugwetywe wena. Kwakhangelwa onke athethwe nguwe. Ugwetywe ngawo. Okanye ugwetyelwe ngawo. But akuzuzingela into yoba wakhe wathini umntu okwangalumntu. Wakhe wathi andimqondi usindiso lwakhe luzawulasta. Kuzawukhangela athethwe nguwe. Ugwetywe ngawo. Kangitsho iBhayibhile uba uzawukhangelelwa athethwe ngomnye umntu. Kwakhangelwa wakho. Ugwetywe ngawo. Kaseqalisikelela. Simnandi ezi zinto ngecawe. Masiqhubekeni. Umsebenzi eningasayi kukholwa kuwo. Umsebenzi eningasayi kukholwa kuwo. Nditsho even nokuba kukho othi anicacise. Niyandiva? Uyamazi umuntu uba ungaze ulicacise ilizwi ume ulitsho naye alibona uba alilizwi yini. Yho le nto ithetha lilo word. Niyamqabela? Ugqiba kwakho ukuthi word. Athi God. Ngqonga zayenza. But ebetheni lilo lilizwi word. Emveni kwangoko ikwanguye othi hey hayi kodwa ngqondo bangakwaziyenza. Uyamqonda bakusho yena? But ikwanguye ebetheni. Niyamqonda bakwanguye ungafluence? Niyamqonda banguye ebetheni. Ugwetywe ngubani? Ngokwakhe. Xa ngabani ilizwi silibeka licace lililo silicacise. Ize ithi into efuna ukugweba itsibe ngapha kwaloo nto kwenza umsebenzi apha phakathi kwakho ucaciswa kwelizwi. Ushiye utsiba ngapha kwayo uthi kodwa mna ndithi bandisithi. Iyabona apha. Ngaseqalisikelela. Niyandiva ne? Asiqhubeke. Verse 42.
ke kaloku akubona ukuba ayaphuma amayuda endlini yesikhulu babongoza bentlanga ukuba la mazwi athethwe kubo ngesabatha ezayo. Andiyazi ke is either kufikelelwe kwintoni bakugqitywe abe uPawulos ewathethile la mazwi akhaba kanjeni kuphunywe, or ikhona nale habit yobathi undovu ba yo hayi suka zidla kuma ephuma ntaru ngathi ngamazinyo eqeleko aphume ntaru one by one. Niyabo? And wazi ngamajuda noba ephuma esebenzise iphi na wona kwezinto ezimbili. Ngoba omnye uphuma ngoku uzashunyelwa ndizophuzisa. Ngeke kuzokuza yonke ichwapha kumekunzi. Yophuzisa. So now aphuma ngale ndlela inyalo hey ngeke ezinto zithethwa apha ngoku sike zasibeka kwenye indawo. Kuthiwa kukhona ke abenhlanga bemamele serious bo yemali yethina kanti le kanti sifundiswa ntoni apha. Nikhumbula uba kusenduni yesikhungo apha. Kule ndlu yesikhungo amajuda befundisa uthi umthetho kaMoses usungele bubambelwa umthetho usebenzile. Wafika uPawulos wathi nina kokwezinto umthetho ongakwazi uzenza wona uyakuxelela into mawungayenzi. Kukho ubabalo olukutitshayo uba ungangayenzi kanjani lento ofuna ungayenzanga. And olubabalo luze noyethu. Nguye obekiweyo uba abantu bafumane ubulungisa nokuqalelwa kwezono ngabo. Into ezi umthetho ungakwazanga ukuzenza. Bethuka benhlanga siyaqala iva lento. Apha into ehlala siyiva thina into yoba kuhlonele menyesaba beko ihlononyo kwesimihla yakho yelulo emhlabeni ukuba how ayithethwa lo ndawo. Nekaba now ngoku abenhlanga ngoku bathi hey kanti meni lethu nani siyacela niphinde nibuye. Apho ngosiphakathi kwamadali ngoku aba bafundisi besifundisa abakabasixelele ngale ndlela niyibeka ngayo leyo. Bonke bebecacisa icebo. Ka abalicacisa icebo ngendlela ikasekolisiye leyo. Ngiyaqabela ndicacisa icebo bazalwane. Apho ndicacisa icebo apho. Ngoba xa selicaciswa ke ngokwicebo ngokokuba lilicebo. Yeyi bathi abenhlanga imani. Kanti phinde nibuye nayo licebo. Lisiyela litsha ngoku. Siva ngenye indlela lento niyithethayo. Mamela ke. Qhubeka. Verse 45. So uba ungathi kanti nawe intsha lento uziyazi bufumene icebo ngenye indlela. Qhubeka. Verse 43. Sakubona ukuba ke sichithakele isikhungo. Into eninzi yamayuda neyabangene ebudeni abamhlonelayo uThixo yabalandela oPawulos noBarnabas. Now yinto eninzi yamantoni yamayuda nabatheni nabangenele ngabaphi abangenele ebuyudeni ngabenhlanga aba kodwa abamkele le religion yobuyuda. Niyaqonda? Kuthiwa yathi cha bemva kwabo ilandela ntoni ngoku? Ilandela ilizwi. Iventoni ilizwi ibingakhange live ngaphambili lishunyelwa ngale ndlela. Iyalithi ngoku iyalilandela. Futhi abalandela yathi ngqo kwabo. Ibabongoza abathi bona bethetha kubo yayibalandela sithini? Abathi bona eqhubeka. Abathi bona bethetha kubo babeyisela ekuthini mabahlale behleli elubabalo lukaThixo. Now bona ke ngoku njobe njena kuphunyiwe ngokwendlini yesikhungo ne kukhona lenkithi balandelayo. Lenkithi yabuza into yoba yemani apho nisiphopanisa khona ezi zinto asizivanga zishunyelwa kodwa isimanganisi kodwa nithi ziseBhayibhileni and xa sizityela siyazifumana.
Kudala uIsaiah 53 ekhona. But ngoku niyasixelela uIsaiah 53 udibana neyiphi inivesi. Kudala indumiso 8, indumiso 16, indumiso 69, whatever. Kudala ikhona. Qha ke ngoku niyasixelela nokumoya indumiso ibisuke lephi ukuze ibe ithetha lento ithethayo. Niyaqaphela? Na sivanitheka nangobaba lo ke ngoku ebesingavanga kakhulu ukuthethwa ngalo kuqala. Into besivethethwa ngayo bekuthiwa uba uthobela umthetho uzawuxhulutywa ngamatye ufe. Nansi into besiyivile. Ngoku nina nithetha nangento enobaba lo phakathi ithini le nto? Bathi yabona ke yiyona nto efanele uba nihlale kuyo leyo ukuba yiyo enifundisayo ukuchasa isono. Into ubaba qha indlela ubaba luza ngayo empini. Umuntu acinga bafana koziswa umthetho xa kusizisa ubaba lo kuye kuba nobaba lo lufika lithi kayeke manje uthini. And ubaba lo luthi yeke izinto ungakhambi uziphi ubuze ibibhalwe phi wena lo nto leyo. Lokhu ubaba lo lisithi iyeke kuba ukuyiyeka kwakho kuza kunceda endaweni ethile. Nansi indlela utitsha ngayo ubaba lo. Niyayiva? Right. Batho Paulos ni siyanibongoza. Niyabona understandani le ndawo yobaba. Asano understanda leyo ba kuthiwa ibhalwe eBhayibhelini uzungeli. Understandani leyo baba lo into ba lethu ngenza kanjani ukuzungeli. Ubaba lo liyakwazi ukuthi in fact uyakwazi umthetho ukuthi uzungeli. Usheke ungenani. Usheke ukuthi nje ungenanto nje inkonzo banda uthini uze libe nento. Ndingayithathi lena ndiyenze yami le ingayo yami. Uyabona ke ngokuba uyawa emthethweni. Ubaba lo lona kuhlangela ukutitshe luthi ubungakho uyofunda into ethile ungakwazi uzenzela imali. Ubungakho wenze oku, ubungakho wenze oku. Ungakwazi uzenzela imali ukuthi ungahaleli izinto zabantu uzasibaze zabantu ayizosakho. Uyabona abantu baliyakutitsha? Uyabona? Ungathi lusiku lokutitsha ubaba lo lusithi hamba uyofunda ukusithi wena bayaphumelela abantu noma bafundayo. Ayilento ayiphelele imfundweni le. Lutho baba lo abofundi. Nawo lo ngandimdala abofundi. Ingqondo senayo. Dasike sikuncede siku-activate ingqondo le. Oh, wabuye activate. Niyaqaphela. Niyaqaphela. Then okuye kuqhubeka kusenziwa ezi zinto. Luyakutitsha baba bungenza kanjani na ukuze ungazibhaqi kule ngxaki ungazungeni kuyo. Yabo? Qhubeka. Abapostili babuyela kwabentlanga. Verse 44. Kuthe ke ngelandelayo isabatha waphantsa ukuhlanganisana umzi wonke. Kodini ngoku Sabatha elandelayo. bebetheni amaJuda nenxa eninzi yabangenelele ebuJudeni. Siyanicela abazalwane likhe nibuye. Sicela nithini? Nibuye nezinto. Le nto lena sifuna ke siyigcokise siyivisisise. Niyaqaphela? Mamela. Mamela. Uyayazi xa uthetha inyani emntwini uba sineetype ezimbini zabantu xa zisiva inyani. Sineetype ezingaphi? Eyokuqala itype xa isiva inyani. Nisayikhumbula itype eyathi yoxelelwa inyani yaske yacaphuka yafuna ukuba sisika. Sinetype eyibaleka inyani xa iyiva. Andiziqhelanga le ndlela kushunyelwa ngayo mina ndifuna uyiva le ndithanda leya ndiyaziyo. Hallelujah. Yes. Go. Niyaqaphela. Ndifuna leyo ndingazi noba siphi na ndive nje santu emani kusebe mnandi la atmosphere. Yazi ba kukhona abantu ukuthi xa kusenqula bamnandelo yi-atmosphere. Uthanda yiphi wena? Uthanda le nto ithethwayo noma uthanda i-atmosphere xa ushunyayela? Ngoba kukho i-atmosphere eyakhiwayo sometimes. Hallelujah. Ayani ndiva. Yakhi atmosphere. Uthanda yiphi? Uthanda le nto ithethwayo noma i-atmosphere? Good. Now, kubakho loo nto ke voice
kubakho londo ke yokuba uthande iatmosphere okanye uthande lento uyixelelwayo. Aba bona bathande lento bayixelelwayo, lento bayivayo. Batsho bathi hey siyafuna ke silandelelane ke nale ncoko. Uyaqonda? Amen. Ukuba uthi xa usivilizwi uthi hey andinawulunga la ndlela lithethwa ngayo. Indenza ndizive ngathi ndi-condemned. It means u-condemned. Qha ke ngoku uthi ndiziva ngathi igama vele ndiyibaleke ndisuke kule atmosphere condemayo. Niyaqaphela? Ndibe atmosphere ndenza ndizive ndimnandi. Thuthuzelwe. Brasha manqayi baba ngisenkonzweni. Hayi masingaphumi ngathi siqhelekile. Niyaqaphela? Bazalwane, nithande iphi? Okay. Now, bathi bona kanibuyeni nayo. Izani nale message siyayifuna. Izani nayo next week. Ithi ke ngoku iBhayibhile ilafika next week ye. Babuya abapostile na. Kwenzeka ntoni next week? Wahlanganisana umzi wonke. Umzi wonke bazalwane. Sisixeko sonke injengoba bekunohlanganelwa eholweni. Beve abantu lebengayazi. Uphuma kwabo bathi hey ngololu ncokola nommelwane wakhe. Into eshunyayo lepha andiyazi kule game. Hey ivele yacacisa iBhayibhile ngenye indlela bengayazi ngayo. Nomnye atsho kommelwane wakhe aba bebephuma apha kulena nsi kwala holo yokuhlanganela ekhulu. Niyaqaphela? Amen. Ngoku wonke umuntu ophangaphandle wanomdla ubizwe ngubani? Babizwe ngabe bephuma apha bathi buya next week. Sizafuna ke ngoku siyicokise lento sive. Kuthiwa ke ngoku ngeveke elandelayo kuhlangana almost itown yonke isixeko sonke sabuya sezapha. Sifuna uva lento bathi abantu ibothusile bona zange bakayicaciswe kanje. Niyaqaphela? Amen. Uthini wena xa uve inyaniso ungayazi? Uyanothi hayi uyithethile xa akayithetha ngale ndlela idla ngothethwa ngayo utata umqengqelezi. Okanye ufuna lese uyazi idla ngothethwa ngutata umqengqelezi. Good. Then uzawufika uhlale kuqonda uba hayi ndiyonqena uphinda ndiyeme umtata umqengqelezi akayicacisi kanje le nto. Uyenza noko ikhangeleke iyamkeleka ebantwini. Then okanye hey khawuze bani nansi into ndiyiva apha ingathi sibhudene nale nto. Uyaqaphela? Amen. So aba bona ngaba bathe khawuze iza kange bayigxeke kwa besithi zandive kanje. Ukumbona umuntu umcacisela ilizwi yasogqiba athi hayi zandicacise kanje. Iqelicacise le ndawo kwazange ithethwe kanje. Ewe zange ithethwe kanje kodwa injini hayi uyayiphika ubinjena? Andiyiphiki. Into nayo uthini? Hayi zangicacise kanje hayi. Chi nekabena? Amen. So aba bona ngaba xa beyiva into bathi yiyo le. Despite uba bendike ndayicacisela kanjani kodwa nansi le ngapha yona ndithethayo. Niyaqaphela? Ababizi beza bonke. Kwenzeka ntoni ke ngoku? Verse 45. Ke kaloku amayuda akuzibona izihlwele azala ngumona. Aziphika izinto ezibe zithethwa nguPawulos, aphika enyelisa. Niyava madoda? Ningayithuki ke lento xa nivangela kwindawo nivangela kuzo, indawo nishumayela kuzo. Uba ke watyila inyaniso, uyityile endaweni apho bengatyilwa nyaniso kuyo. Ukwi-risk yoba uhlaselwe ngabantu abathi nabo bayashumayela kwale vangelini. Uyaqonda uba abantu bebengena endlini yesikhungu samaJuda. All of a sudden ngoku amaJuda abona kusiza itawuni yonke and le tawuni icace gca into yoba seyisiza yonke njena. It's because kushumayele uPawulos noBarnabas apha. Ayikukuba ngabo bazala intoni ke ngoku inkuthazo. Niyaqaphela? Bazala intoni? Oh, not inkuthazo. Bazala ntoni? Ngumona. Normally abantu abanomona xa ngabana kuthuthuka. Even noba mhlawumbe namabandla. Umuntu onomona xa ngabana ibandla lomnye umuntu lithuthuka.
wenziwa into bazanga kashimele inyaniso. Uba ebeyazi inyaniso ngeyazi into babantu ayingobantu ngabakathixo. Amen. So ngesithi whether uzakum okanye uyakuye ekugqibeleni uyakuthixo. I don't care. Amen. What I care about kukuba uve inyaniso. Mna ndizawuthi xa ndikushiya ndikuxovile ngenyaniso. Ubuye waya ke wayokubhaka okubhakayo angeni ndawo. Ububhaka iphi na? Ndizawuxova ngenyaniso. Futhi ndawuthemba into yobana xa ubhakwa kulo bhaka ukuthi uyabubhakwa uxovile. Ndiqinisekile ukuxove nyhani. Kuseqolisile. Nyandi? Yes. So, nanso ke ndiyazi. Ekugqibeleni akho mntu uzawuripota komnye umntu. Nonke nalapha endlini. Andi-ofendwa kuphuma kwanu abaphumayo, andi-ofendwa kungena kwabo qha ndiske ndibe nosizi kophumayo ndingamazi buphuma into yaphi naqha ke shem soze ngabikho usizi lona. But othi njena hayi ndithemba khe nditshintshe amabandla. Well done. Kodwa uzufike uyibambe inyaniso. Nanso ke advice engingakunika yona. Ingathi kanti watshintsha kuba utshintsha inyaniso. Ukutshintsha amabandla is fine, but ukutshintsha inyaniso, who unto you? Kuseqolisile. Ukutshintsha inyaniso yeah, kodwa ukutshintsha amabandla is fine. Don't care. Ubumkile wangena ibandla kaloku ndiyimi uzakubulisa. Uyaqonda zabulisa mina. Oh, futhi ndabulisa nyani. Ndabulisa nyani. Ndikuthande kulanda ukuye. Ngoba ekugqibeleni ndiyayazi into yoba uPawulos uthi anicingi ntoni benotata abaninzi. Into yaphelane ndiyaziyo noma ungamkakho kwenu utatakho ngulowa. Ungutatakho. Noba umkile womumzi wakho kwapheni, but utatakho kumanzi siyamazi. Naive akho problem noba ungathi hayi ndiyonqena ugoduka kodwa siyamazi uyise uba uphi. And uyakuthanda kahle. Because balisikelele. Andibazi ke abazali base bathi umntwana xa ehambile owakumzi kwenye indawo bamcaphile. Hayi, imizalo manyani. Ndithanda kule ndawo kuyo. As long as ndibona into yoba usaziphethe njengomntwana. Kuseqolisile. Amen. Naive kaloku bendingazo expect into yoba abantwana bangabahlale nami eyadini oko bangathuthuki bayokwakha kwezinye indawo. Xa sebethe basebenza babanazo ininzi. Uyaqonda? Kodwa ndibe ndiqondile into yoba ndiqale ndabafundisa. Kuseqolisile. Nevelentele? Nevelentele? Hayi kusifunele. Masibaleke. Uyazi into. Kuseqolisile lelo. Uzingabaleki ngathi leqwa amaphepha. Kuseqolisile. Asiqhubekeni. Nawa nomona ke ngokwamathutha niyabona? Anantoni? Anomona. Hayi iBhayibhile iclear ithi anantoni? Anomona. Anomona wantoni? Waba bantu bazomamela lemfundiso bayivileyo, inyanisileyo, boba bona bebeshumayela into half done enganyanisanga. Ngoseqwalisike la. Ngoba vukelwa ngumona. Banza ntoni? Bathi ba uyimamela. Ndifuna lento ni relate abazalwane ngoba into esidala basifunda iBhayibhile siyifundela uba sibone insuku ezikuzo ukuba azihlukanga kwinsuku zakudala. Bathi ugqiba kwaba nomona bathi aziphika izinto ezibe zithethwa. The first thing uyabaqonda uba amaJuda kangaziphika izinto ezithethwa nguPawulos ngoku bebengakaboni esisikwele sisisi bekuthemba zibangaziphiki bathi azinyanisana. Thethani inyani bekutheni ze bangaziphiki kuqala bathi azinyanisana izinto. Ngimxelele kungoba bezinyanisile bebezazi into bazitheni zinyanisile. Qha ke ngoku yintoni le ibenze babona ezi zinto ziyinyani singathi aziyonyani. Yes.
ningapasa esikolweni abandiphendula kanjani lento ibenza ngoku all of a sudden lento inyanisile bebeyibonile nabo inyanisile bayibone seyingathi ayinyanisanga yintoni so umona ke ngumsebenzi wale nto kuthiwa ngumona nakubani nale lento ubuyazi into birayithi ngalo mntu lento uyazi ibirayithi ngalo mntu xa sewuyibona uburayithi bayo busebenza bungezi ngawo wogqiba wena ungulo mntu selfish uzicingelayo iyaqaphela uyaqala ngoku ufuna ukuyiphikisa kwesaqalisikelela bayiphikisiswa yinto yokuba ayizange